Я, гражданин Республики Беларусь, Ален Дмитрий Сергеевич, торжественно клянусь быть преданным своему народу, свято соблюдать Конституцию Республики Беларусь, выполнять требования воинских уставов и приказы командиров и начальников. 871 раз на плошчы цырыманіяла в Брэсцкай крэпасці героя прагучала гэтая клятва. На легендарнай зямлі цытадэлі над Бугам прымалі прысягу новабранцы брэсцкага гарнізона. Іх аб'ядноўвае адно імкненне добраахвотна вучыцца ваеннай справе і з гонарам выканаць свой канстытуцыйны абавязак. Более 20% это военнослужащие с высшим образованием. По окончании Я, гражданин Республики Беларусь, Ален Дмитрий Сергеевич, торжественно клянусь быть преданным своему народу, свято соблюдать Конституцию Республики Беларусь, выполнять требования воинских уставов и приказы командиров и начальников. 871 раз на плошчы цырыманіяла в Брэсцкай крэпасці героя прагучала гэтая клятва. На легендарнай зямлі цытадэлі над Бугам прымалі прысягу новабранцы брэсцкага гарнізона. Іх аб'ядноўвае адно імкненне добраахвотна вучыцца ваеннай справе і з гонарам выканаць свой канстытуцыйны абавязак. Более 20% это военнослужащие с высшим образованием. По окончании высших учебных заведений, которые отучились уже, завершили образование и перед своей трудовой деятельностью приняли решение отдать свой священный долг, отслужить в вооруженных силах, других воинских войсках и формированиях. Вайсковая служба апошнім часам набывае ўсё большую папулярнасць сярод маладых людзей. Павіншаваць іх са значнай падзеяй прыйшлі і шматлікія госці. Для начальніка штаба сіл спецыяльных аперацый Беларусі гэты дзень стаў не толькі ганаровым абавязкам. Прысягу на вернасць народу Беларусі прымаў і яго сын Сергей. Молодые люди, которые дают присягу, они уже морально становятся взрослее, мужественнее, потому что они принимают на себя обязательства в любой момент с оружием в руках защитить нашу родину, Республику Беларусь. Пошел по стопам отца, надо дать долг родине, буду служить так же, как и все. Не хочу опозорить честь семьи. Разам з іншымі ваеннаслужачымі ў гэты дзень клятву на вернасць радзіме далі і каля 300 маладых людзей, прызваных у брэсцкую пагранічную групу. Эти ребята способны выполнить любые поставленные задачи. Если необходимо будет применить оружие, они будут действовать не хуже дедов-прадедов, отстоят нашу родину и добьются победы. Мой отец долгое время служит в органах пограничной службы, и я после того, как окончил университет, решил продолжить семейную традицию и надеть зеленую тельняшку. Ужо з гэтага дня усе ваеннаслужачыя маладога папаўнення брэсцкага гарнізона разам з іншымі будуць выконваць свой канстытуцыйны абавязак па абароне правоў і інтарэсаў сваёй краіны, Рэспублікі Беларусь. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».